Şarıktap gitsin dağı kanat kağım. Özümde yıkan kureki жанагы айтып отсун ғой, мен сол кездесуге бармағанымда дұрыс па еді деп үйтіп ойлама. Қандай болса да, ол кездесу болғанының өзі үлкен бақыт. Жанагы таптырмайтын. Бір-бірлеріңді түбіне келгенде түсінесіңдер деп ойлаймын. Өйткені енді ол саған жанагы артық әңгімелерді, артық сұрақтарды не үшін қояды? Сен оны кәдімгі ұрсып жатыр деп қабылдайтын шығарсың, сынап жатыр деп қабылдайтын шығарсың. Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.